قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым, бугюн насигьатыбыз болажакъ, Аллагь буюрса, Ражаб айны сыйлылыгъыны гьакъында. Бу гьар йыл геле Ражаб ай, Ражаб ай гелген заманда муну гьакъындан англатмасакъ къыйышмай, къардашлар. Нечакъы эшитген бусакъ да, муну гьакъындан эсгер деп айта Аллагьу Таала Къуран аятда, мусулман къардашлагъа эсгермеклик ол пайда бередир деп айта. Ай, унутгъан затны эсгерген заманда адам бираз ибадатгъа белсенеди. Бу Ражаб айны гьакъында Аллагьу Таала Къуран аятда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Гертиден де, Аллагьу Таала кёклени, ерлени яратгъандан берли оьзюню сыйлы болгъан китабында язадыр Аллагьу Таала 12 ай этип бергендир бу адамлагъа деп айта. Шу 12 айны ичинде де дёртюсю гьарам айлардыр. Оьзюню ичинде дав этмеге ярамайгъан, зулмулар этмеге ярамайгъан, зулму булай да ярамайдыр, къардашлар, давлар да этмеге ярамайгъан кюйде Аллагьу Таала гьарам этип бергендир дёрт айны деп айта. Шу дёрт айны ичиндедир Ражаб ай да. Ражаб деп айтагъан зат ол арапланы ягъында уллуламакъ, сыйламакъ деп айтагъан затдыр. Дагъы да Ражаб деп айтмакъ булан Ражабны ичинде уьч гьарпы бардыр. Биринчиси Радыр, экинчиси Жимдир, уьчюнчюсю де Багьадыр деп айта. Ражаб деп айтмакъ, шу биринчи Р буквасы рагьматуллагьи азза ва жалла, Аллагьны рагьмусудур, оьзюню мусулман къардашларына береген. Жим буса жудиллагьи таала, Аллагьу Тааланы чомартлыгъыдыр деп айта. Вал бау бирруллагь азза ва жалла, Аллагьны яхшылыгъыдыр деп айта. Халкъгъа, мусулманлагъа этеген. Шу айны биринчи башламакълыгъы булан, айны башламакълыгъы булан Аллагьу Таала оьзюню мусулман къардашларына уьч затны бередир деп айта. Биринчиси, Аллагьу Таала рагьму бередир, азап бермейдир. Экинчиси, Аллагьу Таала чомартлыкъ бередир, чомартлыкъ этип, Аллагьу Таала чомартын яядыр, чомартлыгъын къызгъанмайдыр деп айта. Уьчюнчюсю де, Аллагьу Таала оьзюню яхшылыгъын бередир, бурутмайдыр деп айта. Дагъы да бу Ражаб айгъа айтыладыр: «Ва амма шагьруллагьи асам», Аллагьны айыдыр деп айта. Ва Аллагьны айына сангырав деп ат айтылгъандыр. فلما روي عن عثمان بن عفان رضي الله عنه أنه لما استهل رجب, Осман асгьаба оьзю Ражаб ай гелген заманда минбаргъа да минип, халкъгъа хутба эте туруп, сёйлей туруп, сёйлей туруп айтагъан заманда айтды деп айта: «Бу Ражаб ай Аллагьны айыдыр, оьзюню де аты сангырав», — деп айтды. Бу айны ичинде тийишли боладыр тазаланмагъа, закаты барлар закатын бермеге, оьзюню борчу бар адамлар борчун тёлемеге деп айта. Шу айны башы булан тёлемек булан, къалгъан айлагъа таза кюйде оьтгермек булан тийишли боладыр деп айтып, Осман асгьаба ваъза эте болгъан, насигьат эте болгъан. Ва къала Ибну Анбар деген уллу алим айта, дагъы да бу айгъа сангырав деп айтмакълыгъы, гертиден де араплар бир-бирлери булан давлаша туруп, явуша туруп гелгендир. Амма Ражаб ай гелген заманда, Ражаб айны сыйлап, уллап, абурлап, шол къылычларын сала болгъан, сюлчелерин сала болгъан, уьстюндеги щитлерине, уьстюндеги кольчугаларына тайдырып чечеген заман болгъан Ражаб айны гьюрмети. Эгер, деп айта, бир адам оьзюню атамны оьлтюрген адамны тапсам, мен шону гёрсем, оьлтюрер эдим деп айтып излейген адамны, шу Ражаб ай гелген заманда шу адамны гёрюп къалса да, шону гёрмеген гиши болуп, шону гьакъындан хабар эшитсе, шулай ерде деп айтып эшитмеген гиши болуп къоюп къоя деп айта Ражаб айгъа гьюрмет этип. Дагъы да бу айгъа, Ражаб айгъа сангырав ай деп айтып айтылагъан саялы деп айтып, Аллагьу Таала алдынгъы умматлагъа барына да азап бергендир башгъа айларда деп айта. Амма Ражаб айда азап бермегендир. Шо саялы да Аллагьны ачуву чыкъмагъандыр деп айтылагъан саялы айтыладыр дагъы да сангырав ай деп. عن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: гертиден де ол Ражаб ай Аллагьны айларындандыр, оьзюню ичинде гьарам болгъан къан тёкмеге, дав этмеге деп айта. Шо Ражаб айны ичиндедир Аллагьу Таала Нугь пайхаммарны гемеге гётерген гюню деп айта. Ва шо Ражаб айны ичинде Нугь пайхаммар гемеге гётерилген заманда Аллагьу Таала оьзюню къутгъаргъан саялгъа ораза тутгъандыр. Ва оьзюню ёлдашларына да буюргъандыр ораза тутмакъ булан. Аллагьу Таала оьзлени шу батылмакълыкъдан къутгъаргъан саялгъа. Аллагьу Таала шу ер юзюн тазалады деп айта. Батылмакъ булан, сувалмакъ булан капирлерден, зулмулардан тазалап, таза этди деп айта Аллагьу Таала шу Нугь пайхаммарны заманында. عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадисин эсгере, Ибну Аббасдан гелген гьадис. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтады: Ражаб ай ол Аллагьны айыдыр деп айтды. Шабан ай буса мени айымдыр, ва Рамазан ай буса мени умматымны айыдыр деп айтды. عن موسى بن عمران قال: سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: гертиден де женнетде бир оьзен бардыр, оьзюнге айтылагъан Ражаб деп айтагъан. Оьзюню акълыгъы сютден акъ, татлилиги балдан татли деп айта. Шо сувдан, шо оьзенден ичмес гьеч адам, шо Ражаб айны оразасын бир гюнюн сама тутгъан адам тюгюл эсе ичмес деп айта шону. Бир гюнюн сама оразасын тутгъан адамгъа Аллагьу Таала шо оьзенден ичирер сув дей. Дагъы да Анас бин Малик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны янында туруп, кёп тарбиялангъан, эдепленген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны эдепленген Анас бин Малик айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисин: إن في الجنة قصرا لا يدخله إلا صوام رجب. Гертиден де женнетде бир къала бардыр. Шо къалагъа гьеч адам гирмейдир, Ражаб айны оразасын тутгъан адам тюгюл эсе. Дагъы да айтыла, Ражаб айгъа тавбаны айыдыр деп айта. Ай, этген гюнагьлардан гьёкюнюп, дагъы этмесге къаст этип къайтагъан айдыр Ражаб ай деп айта. Шабан ай буса Аллагьу Тааланы сюювюн артдырагъан айдыр. Рамазан ай буса Аллагьу Таалагъа ювукъ болагъан айдыр. Дагъы да эсгериле: رجب شهر السابقين، شعبان شهر المقتصدين، ورمضان شهر العاصين. Ражаб ай олар озгъанланы айыдыр. Озгъанлар кимлердир, къардашлар? Озгъанлар алай адамлардыр, ибадатны мен кёп этемен деп айтып, оьзюне бир мюгьлет болгъанда, заман болгъан заманда ибадат булан машгъул болагъан, ибадатгъа белсенеген адамланы айыдыр Ражаб ай деп айта. Шабан ай буса, мен де ибадат этейим деп айтып къаст этеген адамланы айыдыр. Амма Рамазан ай буса, ай, шу оразасын тутмай къойсам, гюнагьгъа тюшемен деп айтагъан адамланы айыдыр. قال ذو النون المصري رحمه الله. Оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам макътагъан 300 йылны ичинде тувгъан валилени, Аллагьны валилени бириси айта: Ражаб ай ол гюнагьланы къоягъан айдыр деп айта. Шабан ай буса ибадатгъа белсенеген, ибадат этеген айдыр деп айта. Рамазан ай буса Аллагьу Тааладан сыйлылыкъны къаравуллагъан айдыр дей. Ким адам деп айта, шу Рамазан ай гелген заманда гюнагьларын къоймаса, Шабан ай гелген заманда ибадатгъа белсенмесе, амма Рамазан ай гелген заманда Аллагьу Тааладан сыйлылыкъны да къаравулламай буса, шу адам ишсиз адамдыр, ай, бездельник адамдыр деп айта. وقال أيضا, дагъы да Зуннун Мисри айта: رجب شهر الزرع. Ражаб ай ол чачывну айыдыр деп айта. Шабан ай буса сугъарагъан айдыр. Ай, чачгъан затын сугъарагъан заман, сугъарылагъан затдыр деп айта. Рамазан ай буса шо сугъарылгъан затдан оьсген затны жыягъан айдыр деп. Гьар бир адам сюедир чачгъан затын жыймагъа. Гьар бир адам сюедир оьзю этген затына ажусу болгъанны деп айта. Амма ким адам Ражаб ай гелген заманда шогъар белсенип, ибадатгъа гиришмесе, чачывун ойлашмаса деп айта, халкъ жыягъан заманда, къыямат гюн саваплар уьлешеген заманда, савапланы къолларына береген заманда шо адам пашман болар. Ва пашман кюйде, ойлары да яман кюйде къалар деп айта. Мен де этген буса эдим шу ибадатны, мен де шу ибадатгъа белсенген буса эдим деп айтып, мен де кёп оразалар тутуп, тагьажжуд намазлар къылгъан эдим буса деп айтып, адам яман ойлар булан къалажакъ. وقال بعض الصالحين, дагъы да уллу Аллагьны валилеринден, яхшы адамлардан эсгериле. Ол сав йыл, ол бир терекни мисалыдыр деп айта. Ражаб ай буса шо терекни сугъарагъан айдыр. Шабан ай буса шол терек емиш береген айдыр деп айта. Рамазан ай да буса шону емишлерин жыягъан айдыр. Ай, бу сёзлер англата, къардашлар, бираз ибадатгъа белсенмеге тарыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Ражаб ай гелген заманда дуа эте эди деп айта гьар заман: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان كما بلغنا رجب. Эй Аллагьым, сен бизге баракат сал Ражаб айны ичинде ва Шабан айны ичинде, бизин де етишдир Рамазан айгъа, шу Ражаб айгъа етишген йимик деп айтып дуа эте эди деп айта. وأخبرنا الشيخ الإمام هبة الله السقطي بإسناده عن ميمون بن مهران بإسناده عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин эсгериле, Абу Зардан тувалакъ эсгериле келген гьадис. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: къапусун бегитер. Амма ким адам сегиз гюнню оразасын тутса Ражаб айны деп айта, Аллагьу Таала шо адамгъа сегиз де женнетни къапусун ачар деп айта. Амма ким адам 10 гюнню оразасын тутса, Аллагьу Таала шону гюнагьларын, яман ишлерин яхшылыкълагъа айландырар деп айта. Амма ким адам 18 гюнню оразасын тутса, шо адамгъа къычырар деп айта: «Сен гюнагьларынгдан гечилдинг, амалларынгны янгырт», — деп айта. Ай, бу адам бары гюнагьларындан гечилип, янгы амаллар булан башланадыр гьар бир иши. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабасы Анасдан тувалакъ эсгерилип геле: من صام أول يوم من رجب كفر الله عنه ذنوب 60. Ким адам деп айта, шу Ражаб айны бир гюнюн оразасын тутса, Аллагьу Таала шу адамны 60 йыл этген гюнагьын кафарат этер, чаяр, тайдырар деп айта. Амма ким адам 15 гюнюн оразасын тутса, шогъар къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала гьисап-суалын енгил этер, тынч этер деп айта. Амма ким адам 30 да гюнюн оразасын тутса, Аллагьу Таала шу адамгъа, шу адамны китапларына язар деп айта. Аллагьу Таала оьзюне рази болгъан ва шу адамгъа да бир де азап бермес деп эсгере. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бу Ражаб айны сыйын, абурун сыйламагъа, ону оразасын тутуп юрютмеге гючю чатагъанлагъа, аврумайгъанлагъа, онгайлыкъ барлагъа. Ражаб айыбыз, къардашлар, биринчи гюню болажакъ, Аллагь буюрса, 1-январда. 31-и уллу гече болажакъ, къардашлар. Аллагьу Таала насип этсин бу насигьатдан пайдаланма. Биринчилей магъа да, сонг сизге де Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, дагъы да бир гесек бар айтмагъа сюйген, англатма сюйген. Шу ерде къабурлагъа биз замоклар салып бегитгенбиз, къапуларына, лапаслар салгъан ерлерине. Муну бегитмеклигибизни маънасы да, гьар ким гелип, адам оьзюню къардашыны къыйырына гёммей, бириси къардашыны гёмюп къоя. Адамлар бир-бири булан эрише, татывсузлукъ бола. Шу зат болмасын деп айтып, шону уьстюне салгъан бизин уллу адамларыбыз да бар. Шамсудин агъай да бар, Назиров. Ва шо сув ташыгъан Шамсудин де бар. Шону номерлерин салажакъбыз. Гелген заманда гьар ким сюйген кюйде къазып къоймай, Шо адамлагъа сорап, не ерден къазайыкъ, не ерден къазсакъ бизге яхшы деп айтып, ёлларыбыз бар къойгъан, шо ёллагъа да чыкъмай. Гьар бир ерни низамы бола. Шо низамны юрютген заманда татывлукъ бола. Шолай зат болсун деп айтып этилген зат бар шунда, къардашлар. Гьар ким сюйгенигизни этмей, шонда адамлар булан да эришмегиз. Неге къарамайсан деп айтып. Арив сёйлегиз. Неге? Арив сёйлемеклик о Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны суннаты. Иржайып сёйлемек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны суннаты. Адам иржаймакъ булан суннатны юрютемен деп айтып, шогъар савап бола. Бир заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам акъырып-къычырып сёйлемей болгъан. Биз де шо уьлгюню алмакъ тарыкъбыз. Шону юрютмекни сизге де тилеймен, къардашлар. Сорап, айтып этигиз, къардашлар. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Салатул жаназа.